Dios marahay na aldaw sa inyong gabos, mga tugang ko kay Kristo. Padagos ang satong pagselebrar kang panahon kang Adbyento. Aram niya to ng Adbyento, inapod ang kitang girumduman, enot ang pagdanitawo ni Yesu Kristo. Si Jesus, aki kang Diyos na itinawsa sa to para sa tong maging paradigtas para tubos. Si Jesus na nanitawo 2,000 years ago. Siring man sa panahon kang Adbyento, ginugunong niya to, ang ikaduang pagdatong, ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan. Dahil niyo nato arang kung kailan magigibo ini. Sa tahaw kang duwang eventong ini, ang pagdanitaw ni Jesus, siring man ang final na pagdatong kang sa tong kagurangnan, uya ang panahon para giraray, girumdumon niya to, ang kada aldaw na pagharini ni Jesus sa satong buhay. Sabi kang tugtukang simbahan, kada bes na ipinoproklama, inaharubay ebanghelyo, uya na datong si Yesu Kristo. Kada bes na naghaharini sa sato, we encounter ang mga pobre, mga dukha, uya si Yesu Kristo. Uya ang lalawgo ni Yesu Kristo. Kada bes kakitaan nagkakatiripon para magselebrar kang banal na misa, uya ang satong kagurang ng Yesu Kristo. Mga tugang, entonces, ang buhay kang sarong Kristiyano, sarong buhay kang pag-andam para ma-enkwentro, para ma-akuwa si Yesu Kristo, ang satong paratubos, ang satong kagurangnan. Paano kita nag-aandam, mga tugang? Enot, paagi sa mararong na panalangin. Ang sarong buhay may kaipuhan, maging buhay pamibi or prayer life. Ang pamibi, dumanyato na ipapararob ang satong relasyon sa kagurang ng Diyos. Ikaduha, nagaandam kita paagi sa paghorop-horop niya to sa tataramon kang Diyos. Kada bes na inaharubay o nadadagog niya to ang Ebanghelyo, paghorop-horopan niya to ini, ang tataramon ni Jesus, ang siyang magigiya para sa itong magayong buhay Kristiyano. Ikatulo, paagi mga tugang sa satong mga charitable deeds, magagayon na gawe para sa mga dukha, mga pobre, sa itong mga tugang, uya si Yesu Kristo. Duman kita nag-aandam sa pagdatong kang sa itong kagurangnan, siriman sa itong pagirumdon sa pagdanitawa ni Yesu Kristo. Mahiling niya to mga tugang ng panahon kang Adbyento, panahon kang paghorop-horop, pamibi, siriman, paggibo ng mga gawing mamarhay o magagayon. Ako, ang inyong obispo na mimibi, nakitang gabos magkaigwa kang meaningful, blessed, and above all, joyful celebration kan kapistahan kang Adbyento. Umasa kamo kang sa kong pamibi para sa idong pamilya nang sa itong pag-andam tunay na maging makuhulugan siring man mabuga. Diyos mabulos ang bendisyon ng kagurangnan mapasaindo sa ngaran kang Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen.
Ang Santa Misang ini idinudulot para sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving offered by the following: Mrs. Anthony Federis and family, Yu and Tolosa family, Cristina Arce and family, Lori Borabo, Dilao family, Basquinas family, Beatriz family, Nelly Lilio, Nancy Del Castillo, Salvacion B. Selga, Grace Castillo and family, Mirna Rivero, Misa pasasalamat sa pagpasara kang let, dinudulot ni Magnosay Julie. Misa pasasalamat sa pagpasara kang let, dinudulot ni Magtanong Santiago. Petition for complete healing of Mariano Blanco. Petition for healing and fast recovery of Lilia Firme. Para sa kalag kan mga minasunod: Dominador, Juan, Pedro, Cecilia, Hulma, asinan gabos ng mga kalag sa purgatorio. Liwat, Diyos marahay na banggi po sa indo gabos mga tugang, yao na kita sa uring banggi kan simbang gabi, pano kan Espiritu Santo, nag-awit si Zacarias. Si Zacarias, sarong propeta na nagsabi na sa kapangarakian ni David, magikan si Jesus na iyoan para ligtas. Si Juan na sa iyang aki, iyoan propeta na manginginotan ki Jesus sa pagandam kandalan para sa kaligtasan. Ninhuli kay ni, tinawan kita nin paglaom nin bagong aldaw sa tahaw nin kadikluman, pagsakit asin kahorasaan. Ang Diyos, iyo an kagurangnan nin kasaysayan asin nin satong buhay. Makakaibahan niya to sa selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Luis Sarmiento. Matindugpuan gabos.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kapos. Asin sa saimong espiritu. Susuluan na ang ikasyam na kandila ni Mr. and Mrs. Renato San Juan. An ikasyam na kandila, simbolo kan satong pag-arang na iwara sa satong puso ang biyaya nin maugmang pag-ako kay Jesucristo na satong paraligtas. O Dios, kaglalang asin kagtubos ning katawohan, binuot mo na an sa imong verbo, manitawo sa tulak ni Virhen Maria. Kahiraking hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an sa imong bugtong na aki, na nakisumaro sa samong pagkatawo, papagkanigoon kaming makisumaro sa iyang pagka-Diyos. Huli man sa naki Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba asin ni Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade sa rong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangaji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sinasambami, ika pinapamuraway ni, ika pinapasalamatan ni, ika huli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamay, kagurang na aking putong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga
kasalan kan ginapa, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginapa. Ako aan sa mo pakimahera, ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan oro, mahalang ka. Yesu Cristo kaiba, ng Espiritu Santo, sa pamurawayan ng Diyos na. Mamibi kita. O Diyos, na sa pagbareta ka ng hel, binuot mo nan sa imong tataramon manilaman sa pupunan ni Santa Mariang Virhen. Warasan sa mga namimibi sa imo, na kaming tunay na nagtutupod sa iya na inaakan Diyos, hulikan sa iyang mga pamibi sa atubang mo, matabangan. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay at sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matokopuan gabos, ang liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Kan si David na pamugtak na sa saiyang harong asin tinawan kan kagurangnan nin kapahingaloan sa gabos na kaiwal na nakapalibot sa iya. Anhade nagsabi kay Propeta Nathan, "Hil nga ako nag-ierok sa harong na sedro, alagad ang arka nin Diyos nasa tolda." Si Nathan nagsabi sa hade, "Lakaw asin giboha ang nasa isip mo, taan kagurangnan yaon sa imo. Alagad kan bangging ito, ang tataramon nin kagurangnan uminabot kinatan. Lakaw asin sabihi si David na sa kong surugoon, igigibo mo ako nin harong nasa sakong pag-eerokan. Kinuata ka duman sa lantad hali sa pag-atama nin mga karnero. Tanganing ika maging leader nin sa kuyang banwaan na Israel. Inibahanta ka sa gabos mong pakilaban. Pinuho ko sa atubang mo ang gabos mong kaiwal. Gigibuhon ta kang bantog siring sa mga pinakadakulang tao sa kinaban. Tatawan ko nin pag-eerokan an sa kong banwaan Israel. Diyan ko sinda ibubugtak, sa kadyan sinda mag-eerok. Asinda isinda pagriribukon, ang mga marawot na tao, dahi na magpapasakit sa inda siring kaydto. Kan nagbugtak ako nin mga hukom sa sakuyang banwaan Israel, tatawan ko sinda nin kapahingaloan sa gabos nindang kaiwal, asin ika gigibuhon, na dakula nin kagurangnan. Papatindogonin kagurangnan an sa imong harong. An sa imong harong asin an sa imong kahadean, magdadanay sagkod paman. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, an sa tuya pong simbag, sagkod paman aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Sagkod paman, aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang karahayan nin kagurangnan sa kuyang aawiton. Sagkod paman asin sa gabos na panahon, sa kuyang ipagrorokyaw an sa imong katotohan. Sinabi mo, ang pagkahera ko magdadanay sagkod paman, sa langit magdadanay an sa imong katotohan. Sagkod paman, aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Nakipagtipan ako sa sakong pinili. Nagsumpa ako ki David na sa kuyang surugoon. Sagkod paman, magdadanay an sa imong kapag-arakian, an sa imong trono sa panahon na daing kasagkoran.
Sagkod pa man aawiton ko an karahayan nin kagurangnan. Siya masabi sa ko, ikaan sa kuyang ama, sa kuyang Diyos, gapo nin sa kuyang kaligtasan. Siya danay na sa kuyang namumutan, para sa iya magdadanay an sa kuyang tipan. Sagkod pa man aawiton ko an karahayan nin kagurangnan. Matindog puan gabos sa pagrukyaw kan ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Zacarias, ang ama ni Juan, pano kan Espiritu Santo nag-awit. Pag umawon ang kagurangnan, Diyos nin Israel, hulitan na padigdi sa pagtubos kan sa iyang banwaan. Nagbugtak para sa to, nin mapangyaring paraligtas, sa harong ni David na sa iyang sorgoon. Ipinahayag niya ka itong panahon sa nguso nin sa iyang mga banal na propeta, na ililigtas niya kita sa satong mga kaiwal, sa kamot nin gabos na nauungis sa to. Nahirakan ang satong mga magurang, narumduman ang sa iyang banal na tipan, asin ang panuga na sa iyang isinumpa ki Abraham na sa tuyang ama. Tanganing dainin takot, ligtas sa kamot nin satong mga kaiwal, makapaglingkod kita sa iya sa kabanalan, asin katanosan, sa gabos na aldaw sa iyang atubang. Asin ika, aki, aapodo na profeta nin orog kahalangkaw, huli ta ika maeenot sa kagurangnan, sa pag-andam kan sa iyang mga lalakawan. Ibabareta sa panwaan ang kaligtasan, sa kapatawaran kan sa indang mga kasaklan, huli sa dakulang pagkaherak nin sa tuyang Diyos, mabanaag sato an aldaw, hale sa kaitaasan. Sa pagtaunin liwanag sa mga nasa kadikluman, asin sa aninunin kagadanan, sa pagmunda sa satong paglakaw, kandalan nin katoninongan. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Uya na po kita sa huring aldaw mga tugang kan sa tuyang misa aginaldo sa kaumawan kan sa tuyang ina na si Santa Maria. Sa aga po, gigibuhon ta na sa matangang banggian misa vigilia or vigil mass sa solemnidad kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus.
Si apat na semana kan sa tuyang paghalat, sa panahon kan Adviento, matatapos na. Iniman sa tuyang novenaryo, siyam na aldaw kitang nag-suspending banggi, digdi, sa simbahan, o nagmamatang aga sa pagkaamay na aga, matatapos na ito. Sarong aldaw na sana, na dikit na sakripisyo, makakaantos naman kita, duman sa satuyang hinahalat, ngunya nakapaskuhan. Mga tugang, ngunyan pong aldaw, nadangugta sa Ebanghelyo, ang Benedictus. Iyo ini ang awit ni Zacarias, na agom ni Elizabeth. Ang Benedictus po mga tugang sarong tataramon na Latin, nabuot sabihon ka ini, paladan or blessed. Hali po ini duman sa enot na mga tataramon mismo ni Zacarias. In English, "Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to His people and set them free." Pinapamiibig po ini sa laog kan Christian prayer, every Lauds, every morning prayer, sa laog kan sarong canticle, sinasambit ini every morning kan mga seminarista, kan mga mapadi, asin kan mga laiko na nagpapamibi katong Liturgy of the Hours. Blessed be the Lord, the God of Israel. Benedictus. Paladan. Kung natatandaan ta po sa mga nakaaging aldaw mga tugang, pinaalo ang nguso ni Zacarias kang Diyos huli sa pagdudulan niya na dai mahahaman itong bareta kan anghel sa sayang agom na si Elizabeth. Naging pula si Zacarias sa laog kang nagkapirang bulan habang nagbabados ang sa iyang agom. Asin sa aldaw kan sirkumsisyon, asin pagpangaran kan sa iyang aki, katong sinabi niyang Juan ang sa iyang ngaran, duman sa pagkakataon na ito, binuksan liwat kang Diyos ang sa iyang nguso. Asin sarong awit ang nagluwas sa nguso ni Zacarias. Pag-omaw sa kapaladan kang Diyos, ang luminuwas sa iyang tataramon. Magayunon po mga tugang itong ginamit ni Zacarias na imahe kan pag-abot kang Diyos sa satuya gabos, digdi sa kinaban. Iyo man po ini ang magayunon tang maninigong tauan ning paghurop-hurop mo niyan na madali nang magdatong ang satuyang kagurangnan sa satuya. Ano ang sabi ni Zacarias? Huli ngaya ta maugay ang pagkamuot kan satuyang Diyos na andara iyo ang pagdalaw sa to kan nagsusubang na saldang nagikan sa itaas sa pagtaong liwanag sa mga yaon sa diklom asin sa mga anino nin kagadanan. Nagsusubang na saldang. Rising sun. Kan ako po na destino duman sa Karamoan during my seminary years, nagkaigwa po ako ning oportunidad duman na makasakat duman sa imahe kan dakulang Virgen Maria duman sa Bulod, kan Kaglago, duman sa Tabgon. Di ko po aram kung nakaduman na kamo. Maybe some of you already went there. Di ko aram kung si Isay. Maaraambon po kayo madurodiklum pa. Amay na aga, mga alas 5 ng pagkaaga. Pasakat po ako duman sa bukid tanganing mamibi. Tapos pag abot ko duman sa taas, nakakalula itong langkaw, halangkaw na maray. Mahiwason ang nahihiling mong mga kadagatan. Alagad ang pinakamagayon na taknawon duman, iyo itong pagsubang kansaldang. Rumdum ko po ang imahe sa sakuyang memorya kung paanong luway-luway na binabaak ang diklom kan mga sirang kansaldang. Kung paano itong itom na langit naging asul, dangan nagliwanag hanggang sa masilaw ako. Dahil ko po nanggad ito malilingawan,
May ibang dulot sa kalag. Ang pagsirang kan aldaw. Ano po ini? Paglaom. Hope. Paglaom na matatapos man ang diklom, asin maabot man ang kaagahan. Mga tugang, kadakulon po siguro sa tuya, asin sa indong eksperyensya, ang mga kabanggihan na inaagihan nindo sa indong pagkabuhay. Sa indo, sa kuya, sa muya ng mga padi, kadakol kitang inaagihan asin eksperyensya nin kadikluman, kabanggihan. Ang iba, baka nakatukaw sa magdamlag kaibahan ang may helang na aki. Ang iba man, baka pirit na pinapalawig ang banggi, tanganing matawan sa ng dakul na oras na magdesisyon sa sarong importanteng bagay para sa iyang buhay. Ang iba, baka day nakakaturog sa banggi, hulita, mayo sindang kataid, ang kataid ninda, harayo sa sainda, harayo ang sa saindang mga namumutan. Sinda po gabos, kita gabos, aram ta po ang eksperyensya kan banggi, kan diklom, pamilyar kita digdi. Asin kita man gabos, na mga nakaka-eksperyensya kan kabanggihan, nagmamawot man na sarong aldaw atubangon ang saldang, ang pagkaaga. Aram ta po baga, na ang liwanag, kaligtasan iyan. Ang liwanag, paglaom iyan para sa sato. Kung kita nga ni po maglakaw dyan sa luwas, sa kabanggihan, madiklom, takot, may mahiling sa nakitang liwanag, marani kita duman, mapapanatag kita, kampante kita, tapag mati taligtas kita duman sa liwanag. Mga tugang sa siring pong paagi, ang liwanag pagkatapos kan diklom, nagtatauman sa to, nin paglaom. Mga tugang ang pagsubang kan saldang, sarong magayon po ining imahe kan pagdatong kan kaligtasan sa kinaban, asin sa pagtalubo taman sa kabanalan. The breaking dawn, the spreading of dawn's light, is like the growing embrace and welcoming of Jesus' preaching and ministry that will enlighten our souls. Ang pag-ako tapo kaining liwanag ni Kristo, pagtalubo man kan satuyang espiritu. Ang liwanag, dahil man iyan nagsusubang na biriglaan, luway-luway iyan, luway-luway na nagsusubang, nagtatadom sa sato na luway-luway, nagtatama sa satuyang mga anit, kublit na luway-luway, asin luway-luway kitang pinapano. Siring man po kay ni, ang grasya kang Diyos sa sato. Luway-luway kitang binabago. Kaya day po mapagal, day panluyahanin buot, kung sa paghinguan nindo na gusto nindong maging mabuot, nahuhulog man giraray kita sa pagiging mapungot. Luway-luway, magbago. Kung sa kabanalan nahihiling ta na naglalangkaw na kita, asin giraray napadungkal kita, magbangon liwat, luway-luway, magbago, asin magbalik giraray sa Diyos. Ang promesa po kan Pasko, mga tugang, iyo napapanoon kita nin liwanag kan Diyos, luway-luway, asin paninibagohon niya ang satuyang mga buhay. Mga tugang ang selebrasyon kan Kapaskuhan, iyo po ini ang katapusan kan Adviento. Iyo man ini ang kapinoknan kan pagsubang kan liwanag ni Kristo sa satuyang mga kalag. Tapos na si paghalat. Tapos na si apat na simanang pagpuka. Ngunyan yao na ang Diyos, pinaliliwanagan na kita, tinatawan na kita nin grasya. Ngunyan na maabot na Kapaskuhan, ipagselebrar ta asin ako unta ining liwanag na ini na iginagawgaw na sa satuya gabos. Ining liwanag ni Kristo, mga tugang, ang mapatalingkas
asin mapawarak kan diklom kan sa tuyang mga puso, asin mapuon nin bagong aga sa satuyang mga kalag. Amen. Matindugpuan gabos. Mamibi kita kay Hesu Kristo na madatong sa kinaban, tanganing magdaranin pagkamuot asin katuninongan sa lambang saro. An satong simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa inang simbahan, tanganing makaandam siya sa maludok na pag-ako kay Kristo, na sa iyang kagurangnan asin lugod magindayupot, na paratukdo asin tagapag-ataman nin katotoohan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayo kan sa tong banwaan, na lugod sinda maglapigot sa paghanap kan Dios nun na katotoohan, asin magsabuhay kan pangapodan kan Dios sa dala nin katanosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa nasa katungdan nin pagtukdo sa satong nasyon, nalugod ang grasya kan banal na Espiritu, magiya sa inda na magserbi para sa pangangaipo kan katawohan, asin balsan kan sa indang mga paglapigot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga estudyante, asin mga nasa media, lugod, sinda magtalubo sa kadunungan sa saindang paghanap kan katotoohan, sa buhay asin lugod sinda mabuhay sa kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ikaan kusog asin paglaom nin gabos na katawohan, inuomaw mi ikangunyan asin sagkod paman. Amen. Matukopon gabos ang liturhiya kan Eucharistia.
Matindugpoan gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ang sako asin ang saindong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabangyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, na sa pagutob kan mga panuga sa mga kamagurangan, pinili mo si Santa Mariang Virhen na maging ina kan paraligtas. Warasan sa mo na makasunod sa iyang mga paarog, naan kapakumbabaan niya, magpaugma sa imo, asin ang pagkuyog niya, makatabang sa mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. itinaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos. Asin orog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virhen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kandu ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tawo, an aki mong si Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kan kakurangnan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugapos asin magakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanyaman in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugapos, asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo,
kan bagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong Arsobispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gapos na maraot, namimibi kami kagurangnan, waarasan sa mga aldaw niyamo, an katoninongan. Tanganing kaming natapangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gapos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katoninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katoninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami in katolino. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindugpuan gabos. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Dios, han mga misteryo na samong inako, danay na magpahiling samo kan sa imong pagkaherak. Tanganing kaming nagseselebrar sa maimbod na buot, kan pagrumdom kan sa iyang ina, iligtas kan pagkanilaman kan sa imong aki. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Mga tugang sa ikasiyam na aldaw kan sa tong misa de Aguinaldo, minatapos man ang satong katekesis dapit sa saradit na Kristiyanong komunidad. Alagad da idigdi matatapos ang satong paghingoa na mas masabotan ta kung ano ang SKK. Sa maarabot na mga semana asin bulan, papahiwason taan sa tong mga lakdang sa pagmukna kan SKK sa satuyang parokya. Sarong aldaw na sana, ise-celebrar ta na ang pagkamundag ni Jesus. Kung kaya, ang satong katekesis dapit sa papel kan SKK sa pagselebrar kan pagkamundag ni Jesus, iyo ang tatawantan in focus ngunya na pagkabanggi. Ang pagkamundag kan aki kan Dios, nagpapahiling kan pagkamuot kan Dios sa tawo. Taon-taon, isineselebrar ini kan bilog na simbahan sa pagpagiromdom na ang Diyos nanitawo para sa satong kaligtasan. Ang umboy na pinangaki sa sabsaban, enot na nahiling kan mga simpleng pastor, asin pinili ni Jesus na makaibahan ang mga pastor sa mga enot niyang aldaw sa kinaban. Ang saradit na Kristiyanong komunidad, siring sa mga pastor na nakakasaksi sa umboy na maligtas kan bilog na kinaban. Sindaan enot na nagsamba kay Kristo, digdi sa kinaban. Mayo sinda sa sinagoga, alagad kaibaninda si Jesus. Arog man kanian SKK na nagsasamba kay Kristo, dawa sinda nasa harong o sityo. Kung kaya ang SKK sarong paagit ang aning anlambang parokyano, maging siring sa mga pastor na nakasaksikan pagkamundag ni Jesus. Sa pagmukna kaining saradit na Kristiyanong komunidad, si Kristo may madadagusan sa lambang harong asin sityo kan satong parokya. Matindugpuan gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocanda nostra, Ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Benedictum fructum ventris tui, nobis, vos hoc exilium, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni ficiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus,
cui gloriose Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut ninium filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Matukaw poan gabos. Magkakaigwapo kita nin second collection. Pasasalamat, sa ngaran kan sa tungkura paroko, ang parokya nagpapasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Renato San Juan sa pagsulo kan kandila sa ikasyam na banggi kan sa tong simbang gabi. Siring man, ang pagpasalamat sa mga donantes asin nagdulot sa laog kan misa. Pasalamatan man yato an Laudate Dominum Choral, an sa tuyang choir ngunya nabanggi, sa saindang services sa pagkanta sa laog kan misa. Salamat man sa mga mass servers, knights of the altar, lay Eucharistic ministers, lectors and commentator, collectors, Ministry of Hospitality, siring man sa satuyang social communications and media ministry, kan parokya. Orog sa gabos, nagpapasalamat kita kay Reverendo Padre Lois Sarmiento. An satong celebrante mayor asin predikador sa ikasyam na banggi kan satong simbang gabi. An minagalang, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, sa tabang asin intersesyon kan sa tuyang ina, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa kataninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Diyos maray nabanggi po sa Indogabos, mga tugang.